Yo akamhle uVuyokazi bethuna emveni koba eyewalotyolwa nguXolani Sabelo. Sabona ke izinto ziphuma i-voice notes nabantu abathi bayatyalwa nguSabelo. uVuyokazi wathi bethunani zikhupheni zonke, akho nto izawutshintshwa, zikhupheni niziqambayo, zikhupheni eziyinyani, zikhupheni nisezawuphinda nizikhuphe in the future. Andinandaba yayo yonke loo nto leyo. Zaphuma ke izinto wabe ethulile ethe cwaka ke uVuyokazi. Kwaphuma neeleta zamagqwetha bebanjwa abantu abakhupha iindaba ngoXolani. Now uVuyokazi ke kuthiwa abantwana bakhe nabo balotyolwa. Andiyazi ke ubunyani baloo nto leyo because yayinto eyayibhalwe ngomnye wabakhongi kwi-comment section on TikTok. Kodwa ke into esiye sayiva thina ngeyoba umthathile umntanakhe uMhlophekazi eMzumbe. uVuyokazi umntanakhe oko ke ekhulele eMzumbe ekhuliswa ngumama ka-ex-boyfriend wakhe uMpumelelo Mseleku. Sava ke ba uMhlophekazi ingathi umthathile. So uye wafaka ifoto yakhe ke sana uVuyokazi emhle ukufa sana efoto kunye noMhlophekazi. Ndathi hayi sana motherhood looks good on her because kaloku ukwanguye nomdlezana unomntana ukufa nanoba semgqibile unyaka na umntana wakhe lo umncinci. Then ke neringi yakhe bethunani nayibona uthe ringi yakhe sana uVuyi usahleli emzini wakhe akagunqi. Uyazibona zonke izinto ziphumayo kusithiwa uyandityala lo mfana. Lo mfana ufuna uba sikhuphe ufuna ubribe nge-10,000. Lo mfana usenza into ye-catering kunye akandibhatala wara. Uthi andinandaba mna ndihleli emzini wam. Itsho iringi ke sana. Kodwa kuyo yonke lento ivakalayo ngomyeni lo kaVuyokazi asikava nto nge-cheating because kuthiwa vele yena ungumntu wesithi okanye othi uyasifuna isithembu. Wathi uVuyokazi ke uzamenza umamkhulu. So asiyazi ke sizabona uba bazaba khona abanye. I wonder umayeni unjani guys uMhlophekazi emkile because kaloku umqhelile. Ewe kwizingane nesithembu kuthanda nesithembu. Sambona ngokuthena uVuyokazi embuza wethu ithini lento yabo mane bezala bacinga bafana bazamane benika yena abantwana. Wathi uVuyokazi hayi noko banazo iplans zoba babe settled as a family and then bazamthatha ke nomntana bazomane bezalela for yena. So in a way I feel like it's not like naye befuna uhlala okokoko engumdlezana egcina abantwana, but I don't think she's happy with indlela izinto ezenzeke ngayo noba ngoku umntana ehamba engayohlala noVuyokazi noMpumelelo ubheke kulo Vuyokazi. So bona ke bambona xa bembona, but I hope izinto like zibe right phakathi kwabo because umayeni zange wamthethelela uMpumelelo. Ingase ke xa funa umbona umntana abayeke shem avakashe umntana aspend ixesha kunye nabo because ke shem phela kwento umayeni zange ndamva engathi uthetha rongo ngoVuyokazi unless ke wayenza behind the scenes loo nto leyo. Anyways khanitsho nake banicinga ntoni ngayo yonke lento and how good uVuyokazi looks sana. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.